Täna Tamme staadionil on siis SEB 8. Tartu rulluisumaratoni esimene ühistreening toimumas ja täna on küll Tartu rulluisuklubi on väga kannatlikult tegelemas siis rulluisutajatega, kellel on soov pidurdamist õppida, kellel soov kiiremini liikuma saada, kes teeb üldse oma esimesi samme rulluiskudel, nii et kannatlikud õpetajad õpetavad väga tublised rulluisutajad täna. Sõiduaeg on siis veel, kui ma jõuan talle järgi, et siis ma kõigepealt püüan selle kiiruse kinni ja siis ühtlustan. Ärge seda eest ära lükata. Siis on see, et... Muidu on see, et ma jõuan järgi, ma lükkan ta minema, nüüd hakkan jälle minema. Varem oleme ühistreeningutega ainult maantel olnud ja oleme siis Inglimäel käinud laskumistehnikat lihvimas, aga sellel aastal esmakordselt tuli ka mõte, et miks mitte kasutada ära Tartus väga hea asfaltkattega Tamme staadionit ja et siin on võibolla väga hea enne, kui lähme päris maanteele, siis teha siuke väike tehniline nõustamine ja proovida ennem siis ühiselt grupisõitu, et on siin väga mõnus ja turvaline sõita. Enne kui saame põhipäeval maratoni distantsile minna, on jäänud veel üks ühistreening. On loomulikult jäänud neljas Tartu rulluisusprint, mida ilmselt kõik sprinterid ootavad ja loomulikult ka laste üritused koos laste rulluisukooliga, mis kindlasti kõige väiksematele rulluisusõppedele on ka väga oodatud üritus ja siis loomulikult pühapäeval 24. augustil koguneme juba maratoni ja poolmaratoni startidesse.